Урааҥхай үтүөтүн ууһаппыт ураҥ тыл уйгулаах уйата, саха саргытын салайбыт айар кут айхаллаах биһигэ талыы талбаат Таатта кэрэ алааһыгар хайхаллаах Хадаайы сиригэр ытык Таатта ыһыаҕын сиэрин-туомун саҕалыыбыт. Күн күлүмнэс күүһүн күндээрдэн аҕалан, көмүскүүргэ, ыраастыырга, арчы күһү арыаллаах тоҕус халлаан томторҕотунан, тоҕус торҕо буруону унаарытан, алгыс түһэр сирин арчылаан, сиэрин ситэрэн туомун толорор үтүө түгэммит үүннэ. Көстөр күөх сайыммыт күөрэйэ көбүүтэ, сандаар мааны сайыммыт салгылдьыһан кэлиитэ, хаарын хампа айгырас хаҥкылдьыйа хаамсыыта, сир симэҕэ ситиитэ, сирии иһит туолуута, улуу тунах түһүүтэ, уйгу-дьаалы ууруллуута, түөлбэ маҕан түһүлгэни төрүттээтэхпит буолуохтун. Оҕо чэчиринэн күрүөлэнэн, күөх унаар урсуннаах аар аартыгы арыйан ытык түһүлгэбит мааны далбара. Талыы талба Таатта ийэ хотуна унаар буруону уһаарбыта арчылыы араҥаччылыы турдун. Арчы, арчы, арчы! Күөх буруону күөдьүтүн, кэҥэрдии сытын кэччирэтин, кир киирбэтин, дьай дьаҥсыбатын, дьан-дьаһах араҕыстын, саппахтаах санаа аймаабатын диэн, арчылаан, ыраастаан, уйбут санааны уоскутан, куттуун-сүрдүүн намылыйа, ыра санаалыын ырааһыра, айыы арчытынан дьалбаныаҕын. Бар дьоммутун кытта алгыстаах айыылар аргыстаһа сырыттынар. Хара санаа халбарыйдын, үтүө санаа өрөгөйдөөтүн. Үрүт өттүгүтүттэн үргүөр үргүйбэтин, алын өртүгүтүттэн аргыр аргыйбатын. Айыы күүһэ арчылаатын, күн күүһэ көмүскээтин, дьол соргу тосхойдун. Үрүҥ күн анныгар үөскээбит күн өркөн уустара, саргылаах сахалар, ыһыаҕы ыһаары, төгүрүк түөлбэ түһүлгэни арчылаан эрэбит. Хомурахпыт хоҥуннун, кырыабыт кыйданнын, сырдык эрэ сыдьаайдын, арчы буоллун, арчы, арчы. Арчы. Аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойдубар аламай сырдык арылыйа турдун. Үс саха төрүөҕэ өрөгөйдүү үүнэ турдун. Арчы, арчы, арчы. Көҕөрөр унаарар күөҕэ кырыстаах, күөгэйэр нусхайар күндү көмүс уулаах, алаҕаркаан тэтэгэркээн айгыр силик айылҕалаах, Ытык-мааны Хадаайы сирин киэҥ туонатыгар тахсан туран, самаан сайыммыт салаллан кэлбитин, өрөгөйдөөх күммүт күөрэйэ үүммүтүн, үрдүкү айыыларбытыгар сүгүрүйэн, амарах иччилэрбитигэр махтанан, алгыс сиэрин ситэрэн, туомун толорон, үөрүүбүтүн үксэтиэҕин, дьолбутун түстүөҕүн. Сүһүөхпүтүгэр туран маанылаах түһүлгэбит алгысчытын көрсүөҕүн. Тыл сүмэһинин, тыл ырааһын, кэрэтин барытын алгысчыт түмэн, бары айыыларга, иччилэргэ анаан бар дьонугар чөл өйү-санааны, чэгиэн буолууну, кэрэни-үтүөнү, бөҕө куту-сүрү көрдөһөн, уот иччитин аһатан, алгыс сиэрин-туомун толорор Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Российскай Федерация төрөппүт Албан аата орден хаһайына, Саха сирин үтүөлээх оһуохай этээччитэ Афанасий Попов. Аламай маҕан халлаан аралыйа сырдаан, күнүм барахсан күн аайы күөрэйдэр күөрэйэн, илин эҥээр диэкиттэн итии салгын илгийэн, ийэ сирбитин иэнин ириэрэн, Сахам сирин үрдүнэн самаан сайын барахсан салаллан кэлэн, сирим-дойдум барахсан сиэдэрэй сибэккинэн силигилии ситэн, отум-маһым көҕөрө үүнэн, мутукчатын сытынан муҥутаан. Маннык үтүө күннэргэ. Маннык кэрэ кэмнэргэ уостубат уйгулаах улуу тунал ыһыаҕы ыһар үтүө-мааны күммүт кэлбитинэн алгыс тылбын анаан бар дьоммор алҕаатаҕым, арчылаатаҕым буолуохтун. Өндөл маҥан халлаан үрдүгэр үктэллээх, оройугар олохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үүс-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойонуом. Күн аайы күлэн-үөрэн мичилийэн тахсан, күн оҕолоругар күүһү-уоҕу биэрэр күн күбэй хотунуом. Арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас салаалаах айыым аймахтарын күн аайы арчылыы, араҥаччылыы тураргар махтал, таптал, эрэл буолуохтун. Ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уолан быстар уулаах орто туруу бараан дойдубар олохсуйан олорор олохтоохтору Чыҥыс хаан ыйааҕынан, Одун хаан оҥоһуутунан орто дойдуга олохтоон этэҥҥэ олорорбутугар махтал, таптал, эрэл буолуохтун. Дьылха хаан дьылхатынан, Одун хаан оҥоһуутунан, Таҥха хаан таҥхатынан, арҕаһыттан тэһинээх айыы дьоммутут этэҥҥэ олороругар Улуу Дьурантаайы суруксут эҥҥэ суруйан хаалларбытыгар махтал, таптал, эрэл буолуохтун. Чаҕылханынан чаҕылыйан, этиҥинэн ньирилэтэн, ардаҕын түһэрэн, сирбитин-дойбутун угуттуур сүр күүстээх сүн дьааһын тойон, үтүө сайыҥҥа күөх оппут көҕөрө турдун, оппут-маспыт үүнэ турдун диэн махтал, таптал тылларын эттэхпит буолуохтун. Хас биирдии бэйэбитигэр талбыт идэбитин биэрэн, үлэлээх-хамнастаах буолан, орто дойдуга оҕолорбутун урууларбыт этэҥҥэ иитэн-аһатан олорорбутугар улуу суорун тойоммутугар махтал, таптал, эрэл буолуохтун. Хас биирдии киһибит күүстээх санаалаах буоллун диэн, үрдүктэн үрдүккэ, кэрэттэн кэрэҕэ сирдиир улуу хотойбутугар махтал, махтал, таптал, эрэл буолуохтун. Сыһыы-сыһыы аайытын сыспай сиэлээҕи сырыһыннарар күрүө дьөһөгөй таайан тойон баар буолан сахалар саха да диэн олорорбутугар күрүө дьөһөгөй тойоммутугар махтал, таптал, эрэл буоллун. Хонуу-хонуу аайытын хороҕор муостааҕы хойуннаран, үрүҥ аһынан үрүлүтэн, арыынан-сыанан алыннарар аламылахсын хотуммутугар махтал, таптал, эрэл буолуохтун. Арҕаһыттан тэһииннээх айыым аймахтарын арчылыы, араҥаччылыы сылдьар айыым эдьиийбитигэр махтал, таптал, эрэл буоллун. Хас биирдии дьиэтэҕэ ил-эйэ киирдин диэн, имэҥ иҥиннин диэн Эдьэн иэйэхсиппитигэр махтал, таптал тылларын эттэхпит буолуохтун. Дьэ уонна үөһээ үрдүк айыыларбытыгар көсүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан тураммыт, көҥүл ыламмыт, аал уоппутун оттон арыылаах алаадьынан саламаатынан сирбит, дойдубут иччилэрин аһаттахпыт буолуохтун. Аал уотум умай, умай, һук, һук, һук. Кураанах мас аһылыктаах, кыһыл чох тэллэхтээх, күл көмөр суорҕаннаах, аал уотум иччитэ хатан тэмиэрийэ, бырдьа бытык, кыырык төбө, саалыыр чанчык, чүүччү кыламан аан уххан тойон эһэкээм. Үөһээ туттар кэнтигим, аллараа туттар кэҥэрдиим, маҥан сылгы сиэлинэн сыт таһааран, сырдьыгынатан, күөмэй тутан эрэбин. Бу туох туһуттан көрдөһөн-ааттаһан эрэр диэтэргит, ыһыах ыһар ытык-мааны күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстин диэн анаан-минээн астаан аҕалбыт арыылаах алаадьыбытынан айах тутан аһатан эрэбит. Аһаа, сырҕаа, үөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай, арыылаах саламаатынан айах туттубут. Бэттэх көрөн мичик гын, антах көрөн күлүм аллай. Аан дойду миччитэ аан алахчыны илэ хотунуом. Орто дойду оҕолорун үтүө хараххынан көрөҥҥүн, бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстин диэн көрдөһөн, ааттаһан, анаан-минээн астаан аҕалтарбыт арыылаах алаадьыбытынан айах тутан аһатан эрэбит. Аһаан, сырхааҥ, ас харайыҥ, үөрүҥ-көтүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Сир түннүктэрэ улуу кырдьаҕастарыам, көмүскэс санаалаах хотун эдьиийдэриэм, кэлэр кэнчээри ыччаппыт кэскилин түстүүр, үтүө-мааны күммүтүгэр, ыһыах ыһар ытык күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстин диэн үөрдэн көтүтэн эрэбит. Үөрүҥ, көтүҥ, күлүм аллайын, мичик аллайын. Бу Таатта улууһугар дохсун сүүрүктээх Алдан эбэбит, ыраас уулаах Амма эбэбит, ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут ытык Таатта үрэхпит. Эһиги ыраас уугутун ыймахтаан, сөрүүн уутугар суунан-тараанан, көмүс хатырыктааххытын бултаан-алтаан баччааҥҥы бэтэҥҥэ олорорбутугар үөрэн-көтөн бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстин диэн үөрдэн-көтүтэн арыылаах саламаатынан, алаадьынан айах тутан аһатан эрэбит. Аһааҥ, сырҕааҥ, ас харыйын, бэттэх көрөн мичик гынын, антах көрөн күлүм аллайын. Баай хара тыым иччитэ, барыылаах баай байанайын барахсан баар буолаҥҥын Биһиги дьиэ-уот туттан, сылаастык итиитик олорон, баай хара тыабытыгар бултаан-алтаан, оҕолорбутун-урууларбытын тэҥҥэ аһатан, этэҥҥэ олорорбутугар үөрүүбүтүн үллэстэн, бу бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө-мааны күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстин диэн анаан-минээн алаадьынан, саламаатынан айах тутан аһатан эрэбит. Аһааҥ, ас харайыҥ, үөрүҥ-көтүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Айаным, суолум аартыктарым иччилэрэ этэҥҥэ оһолу-моһолу туоратан, этэҥҥэ айанныы сылдьабыттан үөрэммит, бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстин диэн арыылаах алаадьынан, арыылаах саламаатынан айах тутан аһатан эрэбит. Аһааҥ, сырҕааҥ, ас харайыҥ, үөрүҥ-көтүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Ыраас салгыннаах буоламмыт, этэҥҥэ доруобай сылдьарбытыгар, бүгүҥҥү күммүтүгэр салгыммыт иччитигэр үөрүҥ-көтүн, куруутун маннык ыраас сылаас салгынан тыына сылдьан этэҥҥэ олордохпут дуу диэн көрдөһөн-ааттаһан бу үөрүүлээх үтүө күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстин диэн арыылаах алаадьынан, саламаатынан айах тутан аһатан эрэбит. Аһаа, сырхаа, асхарый, үөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай. Атын даҕаны ааттаабакка хаалбыт атын иччилэрбитин бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстин диэн көрдөһөн, ааттаһан, анаан-минээн арыынан, алаадьынан, арыылаах саламаатынан айах тутан аһатабыт. Аһааҥ, сырхааҥ, ас харайын, үөрүҥ-көтүҥ, күлүм аллайын, мичик аллайын. Дьэ, сирим-дойдум иччилэрэ, эрэкэ-дьэрэкэ оҕолоро мантан сайын алаас-алаас аайытын алтан оппут анньа турдун, күөх оппут үүнэн көҕөрө турдун диэн көрдөһөн-ааттаһан сирбит-дойдубут иччилэригэр кытыт биэ кымыһынан айахтан алҕаан көрдөһөн ааттаһан эрэбит. Уруй буоллун! Туску буоллун! Уруй буоллун! Айхал буоллун! Дьэ уонна бүтээри тураммыт, өрөөбүт уоспун өһүлэн, хоммут уоспун хоҥуннаран, бар дьоммор анааммын алгыс тойугун түһэрдэҕим буолуохтун. Дьаабо, бүгүҥҥү үөрүүлээх Үтүө-мааны күммүтүгэр үөрэн-көтөн тураммын алгыс тылын айым дьонноругар анатагым буолуохтун. Өрөгөйгүт үрдэтин саргыгыт салаынын төрүр оҕоҕут төлкөлөннүн иитэр сүөһүгүт күрүөлэннин Сыымоҥонон сыспай сиэллээхтэрбит сырыстынар хонуу-хонуу муҥунан хороҕор муостахтарбыт хойуннунар кэлэр Кэнчэри ыччаппыт кэскилэ түстэнэ туруохтун орой буоллун айхал буолуохтун. Уруй туску! Уруй айхал! Айхал Мишел! Туску! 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 Өбүгэ саҕаттан үгүс үйэлэргэ үтүө үгэс буолбут самаан сайын ытык ыһыаҕа саҕаланнаҕа буолуохтун. Хайҕаллаах түһүлгэбитин кылыгырас тойугунан толоруоҕун, үрүҥ күнү уруйдуоҕун. Араҕаһыттан тэйиннэх айханым аймаҕар көхсүттэн көнтөстөх Күнүм өрөкөн остарым. Бүгүн гүлүр үтүө маны күҥҥэ мосто боппот атыгар ойоҕолоох өрүҥ тонук ыгынан ыгырдылыктыхпыт буолуохтун алгыс тылынан араҥаччылатахпыт буолуохтун биэс үйэм тухары бигэ бөҕө бэлэгэлэнэн сыттык. Дьол сорго тосхойдуон Үрүҥ тунах ыһыах уйгулаах быйаҥын, күүгүннэрэр уохтаах кымыһын, сүөгэй арыылаах үрүҥ чөчөгөйүн элбэтэ үксэтэ турарыгар өбүгэлэрбит үтүө үгэстэринэн кымыс үрдүн охторор кэммит кэллэ. Саргы талаан ыһыах буоллун, саамал кымыс кутулуннун, үрүҥ аспыт үрдүн охторон, улуу тунах илгэтинэн чороон ахсын кутуоҕун. Күн уһун көҥүл дьоно, айыы сирин амарах аймаҕа, ытык ыһыахпыт маанылаах аһынан, алгыстаах кымыһынан утахтанар, айыы тыынынан арчыланар дьоһун түгэммит үүннэ. Хара санаа халбарыйдын, үрүҥ санаа өрөгөйдөөтүн, үрүт өттүгүтүттэн үргүөр үргүйбэтин, алын өттүгүтүттэн аргыар аргыйбатын, айыы кута арчылаатын, күн күүһэ көмүскээтин, дьол-соргу тосхойдун диэн саамал кымыһынан айах тутабыт. Таатта сирин сайдар кэскилин саргылыыр улууспут аҕа баһылыгар Михаил Михайлович Соровка кымыс үрдүн охтороругар, алгыс баһын салайарыгар бар дьонун аатыттан бастыҥ чороону туттарабыт. Ытык Таатта иһэригэр үрүҥ тунах ыһыах ыһылынна. Киҥкиниир киэҥ халлаан киэлитинэн, силигириир сир ийэ силигинэн, итэҕэлбит иитинэн иэҕиллэн, айылҕабыт аартыгынан айхалланан, ыраахтан ыпсаран, дириҥтэн этитэн, сахалыы санаалаах сайаҕас дьоммутун эҕэрдэлиир чааспыт туһаайда. Улууспут олохтоохторун, ытык-мааны ыалдьыттарын эҕэрдэлиир Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Михаил Михайлович Соров. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах биир дойдулаахтарым, эһигини бука барыгытын самаан сайыммыт салаллан кэлбитинэн улуус дьаһалтатын, улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан улаханнык үөрэн-көтөн, сүһүөхпүнэн сүгүрүйэн туран итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ыарахан ыарыы, кутталлаах ыарыы аан дойду үрдүнэн бүрүүкээн турар буолан, эҕэрдэбит куйаар нөҥүө барар. Былыргы, былдьаһыктаах дьыллар быралыйар быраман мындааларыттан, урукку охсуһуулаах дьыллар уларыйар улаҕа өттүлэриттэн биһиги өбүгэлэрбит, урааҥхай сахалар, тоһуттар тымныылаах, кыдааннаах кыһын ааспытынан, самаан сайын кэлбитинэн, эдэрдиин, эмэнниин, ыраахтан-чугастан үмүөрүһэ түмсэннэр, күөхтүүр кэрэ кырдалга кырылыы кынньыбыт кытыт биэ кымыһынан айах туталлара, аал уоппут иччинэн иччитин арыылаах алаадьынан, саламаатынан айах тутан, кыдааннаах кыһыммыт этэҥҥэ ааста диэн махтал тылларын этэллэрэ. Үрдүкү үрүҥ айыылартан, сирбит, дойдубут иччилэриттэн көрдөһөллөрө бу үүммүт сайыммыт уйгулаах буоллун, быйаҥнаах буоллун, оппут, бурдукпут, сирбит аһа үчүгэйдик үүннүн диэн, сыһыы-сыһыы аайытын, хонуу-хонуу аайытын сыспай сиэллээхпит, хороҕор муостаахпыт, төлөһүйдүн, мэччийдин, улааттын, уойдун диэн көрдөһөллөрө. Ол сиэринэн биһиги эмиэ бүгүн ити бары убаастыыр, таптыыр киһибит алгысчыппыт Афанасий Попов үрдээ үчүгэй алгыс түһэрдэ. Биһиги этэбит маннык түгэҥҥэ алгыс баһа сыаланнын. Күндү доҕоттор, республика дьоно-сэргэтэ, общественноһа биһигини Таатталары, ытык Таатта сирин этэр бу суруйааччылар, музейдар, үбүлүөйдэр дойдулара диэн. Ол сиэринэн быйыл эмиэ саха уус-уран литературатын төрүттэһээччи, реалист, ырдатааччы суруйааччы Алампа Хоппуруонап 135-э, бастакы народнай суруйааччылар Амма Аччыгыйа, Суорун Омоллоон 115-тэрэ. Быйыл фронтовик, хорсун буойун, Албан аат орден толору үс, кавалер, үс толору кавалера Дмитрий Иванович Петров 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйэ. Бу улахан даатанан республика аҕа баһылыга Айсен Сергеевич Николаев, Балабкина Ольга Валерьевна, республика правительствотын председателин солбуйааччы, салайааччылаах тэрийэр комитеты олохтообута. Төһө даҕаны пандемия турдар, төһө да уустук балаһыанньа буоллар, бу тэрийэр комитет кырата үлэни ыытта, ыыта сылдьар. Онтон биир-икки түгэннэри эттэххэ, туох быһаарыллыбытын быһаарылла сылдьарын эттэххэ, билигин собуоттан, оружейнай собуоттан икки бинтиэпкэ, высокоточнай бинтиэпкэлэр кэлэннэр Горнайга ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларыгар муҥутуур кыайыылаахтарга туттарыыга республика хаалтатын кытары үлэлэр бара тураллар. Кинигэ Герой олоҕун, хорсун быһыыларын көрдөрөр кинигэҕэ улус бэйэтин харчытын ыытта. Киинэ уһулларыгар билигин харчытын улуус, улуус харчыта баар. Ол гынан баран Белоруссияҕа уһуллуохтаах уһуллуохтааҕын бу пандемиянан пока тохтоттулар. Онон бу боппуруоска биһиги договор кэтэһэбит. Итиэннэ бу улахан үбүлүөйүнэн Албан аат музейбытын кэҥэтэр, салгыыр үлэбит хаҕаланна. Онтон даҕаны атын тэрээһиннэр улуус, республика таһымыгар ыытылыннылар, ыытыллаллара былааннанар. Күндү доҕоттор, бу самаан сайыны Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ, общественноһа үөрэххэ, үлэҕэ үгүс үтүө ситиһиилэрдээх көрсөр. Ол курдук үөрэхпитигэр ЭГИА-ҕа бастакы үчүгэй сонуннар кэллилэр. Ариана Дорофеева нуучча литературатыгар 97 баалы ылла. Учуутала Александра Петровна Быллырытова бу Тааттинскай лицей, эмиэ Тааттинскай лицейтэн Евдокия Андросова химияҕа 95 баалы ылла. Учуутала учуутала Малышева Елена Анатольевна, биһиги бу оҕолорбут ситиһиилэриттэн улаханнык үөрэбит уонна маннык ситиһиилэр өссө даҕаны кэлэ туруохтара диэн эрэнэ кэтэһэбит. Биһиги тутааччыларбыт быйыл үрдээчүйдик үлэлэрин ыыта сылдьаллар. Ол курдук былырыыҥҥы баччалааҕы кэмҥэ тэннээтэххэ икки сылай тоҕус төгүл элбэх суумалаах үлэ-хамнас барда. Аҥардас переселениенэн быйыл Харбалаахха, Даайа Амматыгар, Дьохсоҕоҥҥо иккилии үстүү этээстээх таас дьиэлэр тутуулара хаҕаланна. Кыйыга, Кыйыга таас оскуолабыт үлэҕэ киириэҕэ. Ил Дархан дьаһалынан Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан культура дьиэтэ Чөркөөххө тутуута хаҕаланна. Быйыл Ытык Күөлгэ биэс этээстээх 66 квартиралаах таас элбэх квартиралаах дьиэбит үлэҕэ киириэҕэ. Уонна бары кэтэспит сменаҕа 200 киһини приемнуур улахан таас поликлиникабыт тутуута хаҕаланна. Суолларбыт тутууларыгар даҕаны үлэлэр-хамнастар бара тураллар. Безопасные качественные автомобильные дороги федеральная программа кыттан Ытык Күөл Харбалаах Чычымах уола, Ытык Күөл Уус Таатта уола капитальнай ремоннана сылдьаллар. Ытык Күөл Баайаҕа уолун тутуутун бастакы этабы үбэ бар хаччыта быһаарылынна. Тыа хаһаайыстыбатыгар сылгыбыт, сүөһүбүт былырыыҥҥыттан эбилиннэ. Былырыыҥҥыттан төрүөхпүт эмиэ улаатта. Дьон, дьон-сэргэ үбү-харчыны аахсыытыгар кыахтар үөскээтилэр. Онтон даҕаны ситиһиилэр норуот хаһаайыстыбатын атын салааларыгар үрдээ үчүгэйдик кэлэ тураллар. Күндү доҕоттор, эһигини өссө төгүл самаан сайыммыт ситэн силигилээн кэлбитинэн ис сүрэхтэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэбин тириэрдэбин. Үлэҕитигэр үөрэххитигэр үгүс үтүө ситиһиилэри, дьиэҕэ-уокка дьолу-соргуну, саргыгыт салалыннын, алгыстаах артыккыт арылла турдун. Баһыыбаларын! Таатта улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар тус кылаатын, Өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, бочуоттаах аат иҥэриллэр Никифорова Августина Николаевнаҕа, Тааттатааҕы киин балыыһа бэтэрээнигэр. Таатта улууһа бочуоттаах олохтооҕо, бочуоттаах аат иҥэриллэр Архипов Михаил Лукичка, Дьохсоҕон нэһилиэгин бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр. Таатта улууһун социальнай, экономическай сайдыытыгар тус кылаатын, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо бочуоттаах аат иҥэриллэр Варфоломеев Иван Петровичка, Тааттатааҕы РЭС уоту биэрэр станциятын машиниһыгар. Эҕэрдэлииргэ тыл барар Таатта улууһун депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр Валентин Андреевич Охотиҥҥа. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ытыктыыр Тааттам улууһун дьоно-сэргэтэ, эһигини барыгытын бүгүҥҥү саха омук үөрүүлээх күнүнэн, өрөгөйдөөх ыһыахпытынан, улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан, улуус дьонун-сэргэтин аатыттан, тус бэйэм ааппыттан, ис сүрэхпиттэн истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһи этиэхпит этэ, бу быйылгы сайын, самаан сайын өлгөм быйаҥнаах, өлгөмнөөх буоллун. Саха омук саамай өрөгөйдөөн, саамай кэтэһэр, уһун кыһын кэнниттэн саамай кэтэһэр күнэ бу ыһыах буолар. Уонна биһиги Тааттабыт улууһа республикабытыгар сахалары, саха омугу сахатытан олорор биһи улуус буолабыт. Онон саамай саха үгэһин барытын тутуһан кэлбит Таатта улууһа буолар. Онон биһиги ыһыахпытын элбэх киһи республика кэтээн көрөр буолуохтаах. Биһиги этиэхпит этэ дьоммутугар-сэргэбитигэр быйылгы сайын эһиэхэ үчүгэй эрэ аҕаллын, быйаҥы аҕаллын. Тааттабыт дьоно-сэргэтэ бары биир күүһүнэн бу хаҥсыт ыарыыны кыайыаххайын, эһиил бары этэҥҥэ буоламмыт бу ыһыахтыыр Хадаайыбытыгар кэлэммит бары бииргэ ыһыахтыаххайын диэн баҕа санаабытын этэбит. Уонна барыгытыгар ытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, иллээх-эйэлээх буолун, быйылгы сайын быйаҥнаах буоллун диэн уруй буоллун, Таатта улууһун дьонугар-сэргэтигэр айхал буоллун, саха омук ыһыаҕар баһыыбаларын. Почетной грамотой Постоянного комитета по здравоохранению, социальной защите, труду и занятости Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия награждается Данилова Александра Никаноровна, врач-бактериолог филиала Федерального бюджетного учреждения здравоохранения Центр гигиены и эпидемиологии в Республике Саха-Якутия в Таттинском районе. Эҕэрдэлииргэ тыл барар Таатта нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Егор Иннокентьевич Павловка. Убастабыллаах Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ, эйигини Тааттан иһин дьаататын, депутатын Сэбиэтин ааттан бүгүҥҥү сахалыы төрүт бырааһынньыкпытынан ыһыахтар күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бүгүн сүрдээх үчүгэй алгыс кэнниттэн онтон күүс ылан, дьонум-сэргэм мантан сүрдээх сирдик оттоон-мастаан, сир астаан, доруобайдык, дьоллоохтук олорун диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин, көҥүллээн. Нагрудным знаком за вклад в развитие Таттинского наслега награждается Данилова Александра Никаноровна. За высокие достижения в долголетней работе в воспитании подрастающего поколения, свидетельство о занесении в Книгу почета муниципального образования «Таттинский наслег» вручается Монастыревой Анне Егоровне. Тыл барар Албан аат орден толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров төрөппүт кыыһыгар, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитигэр, государственнай сулууспа бэчээт туйгунугар Астра Дмитриевна Петроваҕа. Күндү биир дойдулаахтарым, бар дьонум, эһиги Дмитрий Ананьевич Петров дьиэ кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин хос сиэннэрин ааттарыттан самаан сайын кэлбитинэн, ытык ыһыах ыһыллыбытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Биһиги аҕабыт төрөөбүтэ 100 сыла быйыл аан маҥнай республика таһымынан ыытыллар. Ол геройдар статустарын чэрчитинэн. Онон биһиги үөрэбит. Бу эдэр көлүөнэҕэ бар дьоммутугар Саха сиригэр үчүгэй кинигэ республика чулуу дьонноро диэн сериянан таккыаҕа кини туһунан художественнай документальнай киинэ өйдөбүнньүк курдук хаалыаҕа. Ону таһынан спортивнай олоххо улахан сүүс сааһа улаханнык бэлиэтэнэн Манчаары оонньуутугар кини таптыыр спортивнай көрүҥэ хапсаҕай ыытыллыаҕа. Биһиги дьиэ кэргэн Дмитрий Ананьевич Петров оҕолоро аҕабыт өлөрүгэр биэһэн сааһыгар өлбүтэ, ону кыра этибит. Ол эрээри кини биһигитини хайдах ииппитэ, такайбыта, биир санаалаах буоларга, бииргэ үлэлииргэ, тугу баҕарар холбоон, өйүнэн, үлэнэн ситиһэргэ үөрэппитин биһиги кэс тыл курдук тута сылдьабыт. Аҕабыт 1946 сыллаахха сэрииттэн эргиллибитигэр биир колхоз Бараһыылап колхозтара үһүс кыайыы ыһыахтарын ыыппыттара уонна 46 сыллаахха сэрииттэн ордон кэлбит уолаттарын көрсүбүттэрэ. Ол ытык ытык сири биһиги убайдарбыт, аймахтарбыт, таайдарбыт холобурунан салгыы сылдьабыт. Сыл юбилей аайы Кыайыы ыһыаҕын ыытабыт, түөрт төгүллээн аҕабыт юбилейдарын ыыттыбыт уонна быйыл 100 сылын бэлиэтиэхпит дии саныыбыт. Аҕабыт сэрииттэн кэлэн үс уоллаах, үс кыыстаах. Бүгүн биһиги 35 сиэннээхпит, хос сиэннэрдээхпит. Онон биһи аҕабыт утума салҕанар. Биһиги аҕабыт холобурунан үлэҕэ, олоххо Тус бэйэбит, бэйэбит үлэлээбит сирбитигэр, эйгэбитигэр ситиһиилэрдээхпит. Бырааппыт Гаврил Дмитриевич аҕабыт төрөөбүт дойдутугар билигин дьиэ-уот туттан, аҕабытын үйэтитээри крестьянскай хаһаайыстыба буолан олорор. Ону биһиги сиэннэр, оҕолор бары түмсэммит, үлэни үмүрүтэбит, ыччаттары үлэлииргэ, бииргэ коллективно үлэни-хамнаһы билэргэ, хоторго үөрэтэбит. Онон бырааппыт Гаврил Дмитриевич бу аҕабыт иитэр кыһата буолан турар. Убайбыт Ананьев Дмитриевич Петров аатынан оскуола оскуолаҕа булдьанан ытыыны көҕүлүүр. Уон ахсыс сылын быйыл юбилейнай булдьанан ытыы ыытылынна. Онно кини анал бирииһэ уон ахсыс пневматическай спортивнай винтовка туттарылынна. Оннук курдук биһи аҕабытын тус бэйэбит холобурунан үйэтитэбит. Балтым Азалия Дмитриевна иитээччи, кини Березка оҕо уһуйааныгар сааһын тухары үлэлээтэ. Байыаннай патриотическай хайысханы будет саас саастаах оҕолорго иитэр методическай үлэтэ республика үрдүнэн тарҕатылынна уонна биһиги үөрэбит Кыайыы 75 сылыгар кини методическай үлэтэ байыаннай-патриотическай хайысханан республикаҕа бастаан бастакы степеннээх дипломунан бэлиэтэннэ. Оҕолорбут, сиэннэрбит Петровскай ааҕыга активнайдык кытталлар, аҕалар эһэлэрин, хос эһэлэрин тустарынан билэллэр, көрөллөр, үөрэтэллэр уонна архивнай материалы мунньаллар. Быйыл икки сиэн куораттан республикатааҕы бу Петровскай ааҕыларга кыттан телевизионнай үлэлэригэр иккис миэстэни ыллылар. Онтон манна баар сиэн бэһис кылаас үөрэнээччитэ кини дакылаат оҥорон республиканскай ааҕыыларга иккис миэстэни ситистэ. Оннук курдук биһи үлэбит-хамнаспыт салҕанар. Онон кыра бырааппыт аҕабыт өлөрүгэр икки кылааскара үөрэнэр этэ. Кини Кыайыы 75 сылыгар уонтан тахха сыл үлэлээн хаалыылаах. Даайаммытын нэһилиэгэ образцовай социальнай өттүттэн толору хааччыллаах, хааччыллыылаах кыахтаах бөһүөлэги тутан кэллэ. Онон биһи кэн туттабыт. Кини биһиги убайбыт Агропромстройга Ананий Дмитриевич үлэлии сылдьан туппут ветхай дьиэлэрэ, арбалит дьиэлэрэ билигин кини проегынан ветхай программаҕа киирэннэр бастакы таас дьиэ сваята түһэн биһи үөрэбит-көтөбүт. Онон аҕабыт тэрийэр дьоҕуура, бэйэтин иннигэр туруорбут сыалын булгуччу хайдах даҕаны ситиһэргэ характера характерын кинитин кини холобурун биһиги халгыыбыт. Онон ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Саныыбыт, сүгүрүйэбит, ытыктыыбыт диэн тыллар простой тыллар буолбатахтар. Бу биһиги аҕабыт кэс тыллара. Онон кини төрөөбүт дойдутугар от ыйын ахсыс чыыһылатыгар Стелла ситэн, Бараһыылаптар тыылга үлэлээбит тыыл ветераннара, сэрии кыттыылаахтара 216 гранит плиткалара толору туруохтара уонна биэс плиткаҕа өлбүттэр, сураҕа суох сүппүттэр, колхозка үлэлээбиттэр диэн биэс монументальнай гранит плиткалар постаменнара ситэн туруоҕа. Саха дьонун сатыылаах ыһыаҕа саҕаланнаҕа буоллун! Саха омук өрөгөйдөөх күнэ үүннэҕэ буоллун! Оһуордаах чороонунан тосхойбут кымыс үрдүн охтордубут. Кыынньар кымыс иһилиннэ, ытык ыһыаҕа саҕаланна. Айхалланнын саргылаах ыһыах, алгыстаннын саамал ыһыах, уруйданнын уйгулаах ыһыах, тускулланнын туналҕаннаах ыһыах диэн туран эҕэрдэтин тиэрдэр Айыллаана вокальнай ансамбль салайааччы Зинаида Никифорова. Күндүм күннэрим, көтөҕүллэр кэмнэрим, сырдык сылаас саастарым, сылаан. талба Таатта олохтоохторугар ырыатын аныыр Дьүөкэ вокальнай ансамбыл. Арай тупсан сири Хоту дойду хоптолоро, аймаан-аймаан арахсарбат, тымныы муорам хомолоро, силлиримэн дойдулурбат, бүгүн манна уһуннулар, чэччигинэрдэр хахыйахтар, далбарыга уһуннулар, ытыс муҥар кэһии унаа. Амса Ытык-мааны дьоммут-сэргэбит, толору тоҕуоруйбут дьоллоох олохтонун, кэпсиэх тухары кэхтибэт кэскиллэнин, саас үйэ тухары самныбат саргыланын диэн тураммыт Ытык Таатта ыһыаҕын алгыс сиэрин-туомун түмүктүүбүт.